Posachedwapa tikuonesani video imene yadabwisa wanthu ambiri mdziko muno imene apanga posti a Minister of Trade Vitumbiko Mumba. Iwowa apanga posti imeneyi ndi kulemba caption yawo yosonyeza kuti pali anthu ena, komanso videoyo ikufotokoza kuti pali anthu ena amene akupanga ndi kampeni zina lawo. Makamaka akumatuma wanthu kuti azinyozesa zina lawo kukhala ngati akuwatumawo ndiwo. Ndipo video imeneyi mukayionera tikuonesani caption imene alemba Vitumbiko Mumba ndi nkhani imene Youlura lero lino pa 22 June 2025. Takhalani pompo ndipo tayionereni video imeneyi. Chinthu choyamba nchona kuti nzovuta kwambiri kuzimvesa chifukwa chonena kuti IMCP anapanga zimene zozo. Chifukwa izi zote anamachita kuyankhulatu kuti nda IMCP tunapanga zimene zozo. Chifukwa TV amene amafuna akhapewo nda IMCP so ndi sitikuzowa chinachika ndi chani, komano tinangodaba kuti tipange mademo athu ena kubwera zikwanja ati ukhapani musapange mademo etani. Kwaso amene amachuraso kuna kuti ena tipa sandalama kuti tikupangeni koma tipise zina la Mumba amayankhula zimene zozo. Kumafuna tipise zina la Mumba kuti Mumba apereka nawo ndalama afuna ngomuyipisa. Ndezo so ati ndale zawo za MCP zomwezo zamba kusaso ndiko ife tomwezo kusaso ndi mchipani momwe. Ndefe tinaona kuti yayi sizimana zikhala chonjo. Wani fe nati sokoneza kuna kuti mademo tipange mwantendere tipange match mwantendere zinakanika. Tuwa wakaipisa zina la munthu wina amene ali Mumba amene sizimamukhuzaso kumana kuti Mumba apereka ndalama. Munthu ali kunja kumati munthu apereka ndalama. So zimene tinaona kuti ifeyo ngati asogolera mavena tikuyena tisazilekerere nzola kwika. Ndipo mchido umene ufuna kunzuza sitima ufuna ifuata amene amapasa ndalama zija. Wose tinawo limozi, timamwira limozi mazi ni ma brothers. Ndiye tikhapani tokhatoka. Koma tiyamika kuti Satana mwina tamati Zamanyazi anthu sitinakhapani monda kuti ndime namayembekezera iwo. Komanso kata tinakapereka ngakhana tisokoneza. Kwambiri zinthu zathu sizikuyankhidwa. Ndipo sizikuyankhidwa ifuata isa kulowa pansewo kawiri. Ife mademo anapangidwa zana chiwiri. Sitinapange mademo ambiri ngati mena kuyankhula ena kumati amavenda panga mademo ambiri mbiri. Komano atapanga njira ina imene tinaona be kuti imene kuza kutithandiza ngakhale be ife timapereka be room yokambirana kwambiri. Suti ife timakambira pansewayi. Fatima zota chakwenda president akumva. Kwa amene akulakwisa kwambiri ndi anthu azungulira. Ndiye pa chimene chifetu kumakhalabe kunena kuti tiziyesabe kuti paka mavuto athu athandizidwe. Andi pakati pompa Mumba manena kuna kuti tifa tipereke mavenda ambiri azipanga supply sugar. Anapanga zimene zizi. Akaniza ndalo ku government kuna kuti zimene zisingachitike. Andi mwone ma supply sugar malayi muno malimo 6 oka olemera oka. Woti amatatuza sugar kunja pa Tanzania pompa sugar liwo cheaper wa malayi kusiya ndi kuno. Woti magula 5000 uko timagula 3500. Sugar wa Tanzania watu wa Malawi. Kusonyeza kuti zinthu sizikuyenda. Andi anthu akaona zimene zija sana na kuti mwina boma alikutana amati achakwera kweza sugar. Ndiye fa zimene zozo ngati mavenda tikuya time poyera kuna kuti kuchitira kwa ena amene caption simunathe kuiwerenga. Apa tiwerenga zimene Vitumbiko Mumba alemba pamene apanga post video imeneyi. Some small mega plans being exposed, arming minibus caller boys with panga knives to disrupt peaceful demonstrations and telling them to claim that it's engineer Mumba that sent and financed them. Thank you minibus caller boys for confessing the truth to the Nzuzu vendors leadership and naming the responsible ministers. God cannot be mocked. With caller says it's a matter of time. People over everything. So zimenezo ndi zimene alemba Vitumbiko Mumba pamwamba pa video imene apanga posti imene ikufotokoza kuti iwo sizikuwakhuza kapena kuti sakukhuzidwa pa chilichonse pa nkhani yolesa ma peaceful demonstrations amene amachitika ku Mzuzu wiki imene yangothayi. Mwina kwa amene sakuzisata bwino, wiki yangothayi kudali ma demonstrations ndipo anthu azikwanje adabwera kumeneku kufuna kulesa ma demonstrations amenewa kumanena kuti zimene akupangazi iwowa opanga mademo achita kutumidwa. Ndiye iwo sakufuna kuti asokoneze ma business awo.
koma kufotokoza kwa video imeneyi komanso mmene akufotokozera Vitumbiko Mumba zikusonyeza kuti pali munthu wina ku chipani chomwecho cha MCP amene adawatuma wanthu amenewa. So zimenezo ndi zimene zikuchitika, komanso awo ndi ena mwa makomenti amene akulembedwa ku peji imeneyi pamene Vitumbiko Mumba aponya video yopanga expose anthu ena amene akupanga akuti ma mega plans, ma small mega plans ang'ono yetu. So tikusiyani mukuwerenga makomenti, inunso mutha kuyikirapo ndemanga zanu kuti zimenezi zikuyenda motani. So za mamega farm chani zimenezi amakamba ndi Richard Chimwendo Banda. So pogwiritsa mawu amenewa anthu ena akukayikira kuti mwina atha kukhala Chimwendo Richard Chimwendo Banda amene amapanga maplan amenewa, ndipo mukufotokozanso kwa mnyamata mu video mu akuti minister wa ku local government. So minister wa ku local government ndi Richard Chimwendo Banda, komanso mega small plans kapena kuti mega chanchani zimenezo adayankhula nda Richard Chimwendo Banda. So funso nkumati kodi pali nkhondo yayikulu pakati pa Vitumbiko Mumba ndi Richard Chimwendo Banda? Tayikirani ndemanga zanu timve kuti inu nkhani mukuyimva motani, komanso mwakhala nkhani zawo za anthu amenewa mukuzimva motani.